Artistina on enda välimuse eest hoolitsemine ülimalt oluline. Ning kui ma mõtlen näohooldustoodete peale ja meigitoodete peale, siis Tradehouses saab selle jaoks kõige parema valiku. Aga ma ei ole siia täna üksinda tulnud. Minuga kaasas on Kristiina Tiimus, kes on minu armas nunnu ihumeekor. Me tulime Tradehousi, et siis luua sinu signature look. Kuigi me teame, et me teeme, sa oled tuntud nagu värvid, glitrid, kõik möllud, ripsmed. Harakas kuubis. Et selles mõttes, et sa kannad alati kõik välja ja tõesti sul sobib kõik. Aga ma arvan, et see klassikaline võibolla üks look, mida võibolla ka mu kliendid kõige rohkem küsivad. Et siis me üritame täna siit siis leida kõik tooted, et siis taas luua see sama meigi look. Iga hea jumestus algab ikkagist nahahooldusest ja mida parem on meil see nahk seal all, seda parem näeb ka meik seal peal välja. Ma alustaks tegelikult peale selle, et kui me teeme näha puhtaks, käiks toonereiga üle ja minust üks väga hea variant on AHA, see on täiesti selline mouthful, hapetega tooner, eks siis sellega nagu üle käia ja see eemaldab siis kõik üks vana nahad, rakud ja tõesti nagu valmistub siis naha ja muudeks asjadeks ette. Siis järgmisena kasutaks ka natuke seerumit ja ma mõtlesin, et võtaks... Misooni tooted ma olen ka sulle sise varem ka kasutanud, on väga Head. No vaat, siis sa tead isegi võibolla paremini kui mina. Igas ma valisin siis teolima seerumi, sest teolima aitab väga nahka taastada, kordse siluda ja siis ka kõike neid. Teolima seerum. Nii, leidsin selle õige asja üles. Embryolis on kindlasti üks üldse maailma... meikarite lemmik ja seal endal on üks kreem Embryolis Light Cream Concentrate, mis on siis ütleme kõikide suurte Hollywoodi star meikarite kõige lemmikum kreem ja mina hakkasin seda kunagi kasutama ja nüüd ma kasutan aastaid ja see on tõesti üks parimaid. Nii et see läheb ka... Kristiina, see läheb kindlasti ostukorvi. Alustuseks hakkamegi ühe põhjatoodetest pihta, et Make Up Forever on teada väga kvaliteetsete ja super toodete puhul ja neid kasutakse väga palju filmis, filmindus reklaamides, videotel, pildistamistel ja ma arvan, et üks Make Up Forever HD skin oleks selleks praegu super valik. Ja kindlasti ka peitekreem. Ja seda meil vaja. Seda ka kindlasti käib alati asja juurde ja ma arvan, et... See on minu tumedate silmaluste jaoks. Tumetada silma, mida sul muidugi ei ole, aga... Lendel kodus on see highlighter. Siin on väga hea, siin on ühe nimi on glazed donut, eks siis ongi nagu glasuuritud sõõrik, et siis on sellel üle näo panna, et see oledki nagu glasuuritud sõõrik. Aga ma arvan, me võtame selle tooni, ta ei ole kõige heledam, aga ta jääb väga ilusu kumaga, nii et see on kindlasti sulle sobilik. Praegu on ka meigitrendides tohutult trendikas kasutada põsepuna ja põsepuna on üks... Kõige, mis populaarsem toode üldse ja praegu peale siis nende klassikaliste kompaktpuudete on igaüksed vedelpõsepunad, kreempõsepunad. Eks võtame ohvralt ka ühe kreempõsepuna, mille me siis kanname alla ja pärast me kinnitame siis selle klassikalise põsepunaga. Lumele, et ma valisin sulle kulmu pliiatsi ja sellise klassikalise keeratava, et ei pea teritama, et on sul kogu ilusti peenikene. Me Saudel on ka väga mõnus valik erinevaid tooteid. Ja ma ise kasutan ka päris palju nende tooteid oma töös. Eks siis võtaks kõige enam ühe bronzeri, eks siis päiksepuudri. Ja siin on ka väga hea vaadata, mis toonid meil siin on. Üpriski, ütleme, põhjamaise naise sõbralikud toonid, ei ole liiga oranjid. Ma arvan, et me võtame siit selle caramel macchiato. Ja siis võtaks siit ka ühe klassikalise põsepune. Ma küll võtsime juba kreemi. Kaks põsepune. Kreem ja salla ja siis teine peale. Kui me siin Saudi juures juba oleme, siis neil on ka super huulepliiatsid. Eks siis teeme siukse mõnus on nude huule. Ma ise kasutan ka nende seda huulekat. Need on päris head, need on veekindel koostis ja nad püsivad väga hästi. Ma arvan, et võtame... Mis sa arvad? Mis me siit võtaks neljast? Mis on neljast? Või hoopis see? Võtame siis selle. No proovime. Teeme nii. Ka tegelikult võtta. Ma ise mõtlen, et me võiksime tegelikult siis samasse me Sauda juurde jääda. Et meil on kreemed variantid, matid variantid. Kumb ma seelistaksid? Matti tahaks täna pigem. Teeme matti. Okei. Kuule ka jällegist. Teeme ühe teiseks valik. Ta on mulle hürreigelt ära laigitatud.
Teeme Matti, aga endale on hästi läiki. Äkki midagi heledamat, midagi peesikamat või arvad, et äkki midagi roosakamat. Nii. Ja võtame siit ka laineri sulle, sest et, ma ei tea, sinu lukki ei ole vist ilma lainerita. Ja ma arvan, et me valiksime sellise otsaga, mis on, ta ei ole nagu see vildi ots ja ta ei ole see klassikine vedel, vaid ta on natuke nagu pintsel. Et sellega saab siis väga ilusaid peeneid jooni teha. Meil on siin klassikalised toonid ja natuke ka värvi ja me saame sellega päris hästi selle sinu signature looki teha. Natuke musta, natuke sellised heledamaid pruune ja... Sigma on karbine, on ilusad välja. Tead, aga inimene sööb silmadega, kõik peab ilus olema. Absoluutselt, mis ma mõtlengi. Mul on juba kõht täis. Untamed. Just like you. Yes. Sinu meegi lukki oleksime ripsmeteta, nii et lähme vaatame neid ripsmeid. See on hästi põnev, et aegade jooksul me oleme hakkanud sinuga panema õhemaid ja väiksemaid. Aina loomulikumaid. Aina loomulikumaid ripsmeid, sest et kui nagu telemeegi puhul karvestada ja kui valgust tuleb ülevalt, siis suurte ripsmetega jäävad need hullud varjud silmad alla. Tegelikult palju ilusam, kui on tõesti nagu selline väiksem ripsem. Just, et nagu see ripsem valik on ka, et vastavalt ikkagi silma suurusele, selle silma kulmu vahelise alale, ka kuhu valgusesse sa lähed ja muidugi isiklikule stiili ka, sest ripsa võib hästi palju muuta ka silma koju. Äkki mingis selline stiil, kus on väljapoolt natuke tihedam, eespoolt on natukene hõredam. See tekitab sellise kassi silma variandi või... Ma arvan, võtame küll selle, see tundub olevat hästi. Teeme nii. Oleme jõudnud Kristiina armsa silutuppa. Treidist on kõik ägedad tooted suetatud ning hakkame siis tegema minu signatuur meiki. Just. Meigi oleme juba eemaldanud, käisime ka toonikule. Lähme nüüd veel kreemiga. Ma panen nüüd sulle natukene lauvärvi primerit alla, see aitab lauvärvidel paremini kinnituda silmale. Värvid jäävad intensiivsemad ja kui on silmal nüüd ka enamus inimestel, meil on veresoone, et natukene on ka pigmenti, sest et laud on väga õhukesed, siis see neutraliseerib selle ära. Ja lauvärv on alati 100% seda tooni, nagu ta peaks olema. Täna ma alustasin oma tööd silmast. Tavaliselt ma 90% ajast tegelikult alustan... Meegi põhjast või enam? Jah, põhjast ikkagi. Laierid ma tihti peale teen hoopis lauvärviga, et on palju pehmem, on lihtsam ka hajutada ja on kõnesti ka algasõbralikum. Siin ei ole küll tegemist alga, aga ikkagist. Mul endale meeldib nagu lauvärviga see lainere rohkem, ütleme nii, et jah, kuidagi pluss on ka praegu viimased aastad lauvärvi lainer palju trendikam ja seda sama varianti võib ka teha näiteks tume pruuniga hoopis, mitte mustaga. Ja noh, muidugi on ka, kui me nüüd teeme selle silma enne, mis me saame pärast siit ilusti selle alumise ääre hästi ilusti puhtaks ja me saame siis selle siukse terava lainere alumise joone või siis teine variant on see, et me hajutame alumise osaga kokku ja teeme siukse hästi suitsuse ja metsiku silma, et neid variatsioon on erinevaid. Klassikaliselt alati pannakse pruun kuldsega, siis täna me teeme niimoodi, et soe pruun hoopis hõbedase tooniga. Tegelikult need soojased külmased toone võib ka kokku panna. Ja see on ka sellise üks klassika, mida ma tihti peale Laura puhul teen, ongi soe silm ja sellise hõbedaga, et see hakkab ka piltide peal väga ilusti silma. Laval annab natukene rohkem efekti kui kuldne. Ja pluss üldse nagu sellise natukene üllatav look. Ja tegelikult ongi see, et sinna laule, kui sul on pruun, suitsune silm, siin laule võib tegelikult kanda ükskõik millist värvi. Et see ei pea olema alati kuldne, see on nagu klassika, võid sinna juba anna midagi roosakat, midagi lillakat, tegelikult ükskõik, mis värve veel. Nii saabki selle laineri joone puhtaks on, jah? No kas siis pliiatsiga, kas siis vatitiku või vatipadjaga või siis ka selle need meigi eemaldus, need väiksed lapid. Kanname nüüd jumestuskreemi peale. Neid, ütleme, jumestuskreemi peale kandmises järjekord on kärjelt, kes alustavad peitekreemist, kes jumestuskreemist, kes kontuurist. Ja noh, ütleme jumestuskreemi peale kandmistehnikad on selles mõttes ka, et kes kasutavad svammi, kes kasutavad pintsleid, kombinatsiooni mõlemast, et seda on
nii palju kui on erinevaid inimesi, on erinevaid tehnikaid ja kõige tähtsam on ikkagi see lõpptulemus. Kontuurist rääkides, et mina kasutan peamiselt kreemkontuuri ja üks põhjus, mis ka hästi paljud nagu kaklevad selle kreemkontuuriga ja ma tean, sa oled ka, et ma ei suuda seda teha. Ma ei oska seda ise teha. Siis üks peamine asja on see, et ei tohiks seda kreemkontuuri otsa selle pulgaga endale kohe peale ikkagi määrida, siis ongi sul nii palju toodet oleb esiteks korraga põse peale, sul on tugevad triibud ja seda lõpuks võimatu laiali hajutada. Mina panin küll paletti peale, aga tegelikult on kõige lihtsam võtta pintsel otsa selle pulga peale ja siis lihtsalt kergelt No pigem on lihtsam alustada siis vähema tootega, üks ole. Alati vähem juurde seda alati. Mina olen alati see, et mida rohkem seda uhkem, siis on juba. Sest maha on alati raskem võtta. Juurde saab alati panna, alati saab minna tumedamaks, alati saab ikka hajutada. Tore, sisemine ilu hakkab nüüd ka välja poole tulema. Paneme natuke seda Ufra kreempõsepunaga. Seda on väga hea, aga muidugi panna täiesti palja puhta naha peale, mis annab ka hästi ilusas üks kerge kuma nahale. Tõime ka väikse ninakontuuri. Et selle pointi ole isegi mitte lihtsalt nina väiksemaks teha, vaid anda ninale natukene kuju. Et kui me juba seda tooni ja värvi tõime põskedele ja otsa esisele, siis miks see nina peab seal keskel olema üks sükkane valge laik lihtsalt. Et natukene anda selle ninale kuju. Loomulikult kontuur on ka sükkane, et see peaks olema kõigesti paigutatud, sest et kontuuriga võid sa endal ka nina kõveraks suunistada. Suuremaks, ja kõik muud asjad ka veel. No minul on totaalselt teismeeast ju nina trauma. Et ma mõtlesin, kui ma olin 15, et kui ma saan suureks, ja mul on juba piisavalt raha teenitud, siis ma lasen enda nina väiksemaks lõigata, opereerida. Nagu Jackson. Ja, aga ma ei ole seda hetkel veel teinud. Sest et ma tegelikult 20. Lõpus sain aru, et tegelikult on mul ikkagi täitsa okei nina. Absoluutselt. Rabasin ka tegelikult ühe me sauda silmapliatsi ja teeme sealt limast kesta pealt ja alati ei pea kasutama selleks musta, vaid pruun on tegelikult väga hea. Mina kasutan just minus sinul peaga alati pruuni. Kui me just ei tee mingid väga tumedad silma, siis ma teen musta, aga pruun on üks mustale natukene pehmem versioon. Nii, enne kui me teeme silma alumise osa, me puuderdame terve näo ilusti ära. Ma olen ka sükkane eriti ekstra, et vahest ma kasutan lausa mitut puudrit, eks siis silma alla. Me peab tegelikult puudrita silma, aga ma kasutan natukene heledamat puudrit, et just tuua sinna silma alla sära ja natukene heledust, et jällegist näol anda natukene rohkem sükkest. Et kõik ei oleks ka flat, me muidugi toome kõik selle kontuuri ja kõige muuga veel ka veel kuju juurdega. Aga et ma alati naaran, et ma endale isiklikult endale ei tee mitte kunagi niimoodi meikis, ma ei viitsi endale teha. Ma olen 10 minutit nägu tehtud, aga teistel on mingi me paneme siia ühte, teist, kolm erinevat põsevuna, seda teist ja kolmandat. Selle pärast alati nii hea välja näedki, kui kõik näevad alati väga head välja. Võtame siis selle kuulsa Ufra highlighteri ka ja see satisfying. No. Kui hea. Nii, vaatame, kuidas ta siis... Pane seda nüüd kamaluga. Hästi palju. Tegelikult ma väga... Kus niimoodi, kas siis näoga peab olema? Ei, mida vähem tegelikult oma nägu liigutada, seda õigema koha peale sa selle asja paigutad, et nii kui sa oma nägusid tegelikult teed, siis nii kui sa lõdvestad, on sa tegelikult jumala vale koha peal. Ma ei tea, see oli mingi vanast... Mis siis, kuidas ma võid olen lõdvestunud? Olebki nii, nagu sa tegelikult näoga oled, siis... Ma niimoodi, kas nii on okei, et ma olen? Sa oled näed, kuhu sa sul läheb. Ma ei tea, vanast oli see, et põsed nii ja... Jää, nii ja... Siis kui sa niimoodi tõed, siis kui sa paned selle värvi ära, nii kui sa lõdvestada tegelikult tihti pärast madalamal olla. Ta oleks hästi smoky. Aga see mummikas on mul empar ka. See on kõige parem, et kui ma Soomes elasin, see oli ka seal vihma. Ma seda tahtsin ka tegelikult seal treidis võtta ka. Jah, see on treidis olemas ka. Ma võtsin endale ka sealt ühe. Või isegi kui sa ujuma lähed, siis tegelikult sul... Ei, ta ei tule maha. Või isegi tuleb, kui sul peakski tulema, tuleb mingid tükkid ära võtta. Tükkid hästi, jah, just. Ja hästi mõnna on, jah. Minul on vaata, nagu see silma pind on hästi palju, et sulle saab ka panna need suuri lehvikuid, aga üldiselt on ikkagi see, et see välisnur ka rõhutas, et silma saaks kassilikumaks ja siis on seda lauus, aga meilki ka rohkem näha. Üks number üks asja, mis ma kuulan alati kliendid on, et ma ei saa neid ripsmeid, ma ei saa neid ripsmeid, ma ei saa, et
peamine viga ongi, et pannakse liim peale ja kohe silma peale. Lõrtsli silma, jah. Et see ripsliim natukene nagu ju PVA, et alguses on ta vedel, ta ei kleepu absoluutselt. Kui ta hakkab kuivama, siis ta hakkab alles kleepuma. Et peab laskuna natuke kuivada. 30 sekundit umbes, kui hakkab nagu kergelt läbi paistvaks minema, et siis on õige aeg peale panna ja siis on täpselt paned külge kinni. Aga see on jah, ka Eesti nagu selline Laura ripsme evolutsioon, et kuidas kunagi sai pandud topelt paare ja mida kõike veel, siis nüüd on nagu lähevad aina loomulikumaks. Aga tutikute peale me vist ei lähe kunagi. Ei, seda kindlasti mitte. See tänapäeval juba väga... Mida väldaks, et mida vanem eit seda roosam kleit, aga mul on nagu vastupidi. Läheb nagu teises joones. Juksed saime valmis. Meil on väga siukene natukene nagu... Beachy marinatesi mingi vibe on. Natuke nagu siukene küll tangidega tehtud, aga nagu see patsi lokk selline. Et hästi selliste... Kus see kaksas pininast? Ja natukene siis ka kehameiki, et kui meil nägu on hästi glamuurne, et siis meil kõik see jätkuks siia, siis paneme natukene seda Vita Liberata Body Blurri. Ja seda on hea süksegas. Jäta niimoodi, kule. See on nii inimest mehed vaata ja kreemitavad ennast päikse kreemi panevad niimoodi. Plöts, tehtud. Ja siis see läheb sinna just. See on nagu sul ikkene maapähkli või ja lihtsalt mööda rinda laiali nühitud. Teeme ilusa musimopsu ka. Nüüd on siis kõige viimasel on hultekord ja teemegi see ilusa musimopsu paraad lopsaka ja mul hästi meeldib Jennifer Lopez'i meikari Scott Barnes'i tehnika on siis see, kus ta kontuurvärviga käib siis selle huule joone üle ja tegelikult natuke joonistab nagu üle ka, et kui te kunagi vaatate mingi Jennifer Lopez'i lähedalt pilte, siis ta on ikka päris korralik võru on ümber suunas, aga see näeb väga loomulik välja ja loomulikult see võru ei tule nagu, muidugi ei tule see ülesse moka peale, et ikkagi kõik püsib nagu siin mõistlikkuse piirides. Ja miks ka selle puudel tootega seda väga ei teha, sest tegelikult see on ju kuiv tooda su naha peale, ta ei lähe mitte kuskile. Ja täiesti kasutangi päikse puudrit, kontuuri, mis iganes, siis selleks sobib oleneb, mis tooni sa seda tahad. Praegu ma tegin päiksepuudri, kata natukene soem. Ja sellega saame siukse ilusa piirjoone kontuuri siis. No nii, olemegi valmis saanud selle imetabase minu signatuur meigi, mille autor on siis Kristiina Tiimus. Aitäh sulle! Olge julged katsetama, kas siis seda sama asja järgi tegema või hoopis midagi muud. Just go crazy! Ja meie juba kohtumisi nagu peatselt. Igu nii vasti, homme. Ma tean, homme.